Lihatlah seekor kucing yang berjalan pelan di jalanan yang sepi. Langkahnya tenang, matanya fokus pada tujuan. Namun tiba-tiba, datang seekor burung, hinggap di belakangnya, berkicau dan mengganggu jalannya. Sang kucing berhenti sejenak, menatap burung itu, lalu perlahan berjalan lagi tanpa tergesa. Hidup pun seperti itu. Akan selalu ada gangguan, godaan, dan hal-hal kecil yang coba menghalangi langkahmu. Tapi jangan biarkan itu membuatmu berhenti selamanya. Seperti kucing itu, tetaplah berjalan, tetaplah tenang, karena yang terpenting bukan siapa yang mengganggu, tapi sejauh mana kamu bertahan menuju tujuanmu.